Пӗлтӗр республикӑри нумай больницӑра юсав пуҫланӑ та вӗҫлеймен. Вӑл шутра Патӑрьел поликлиникинче те. Ӑна чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче уҫма палӑртнӑччӗ. Анчах та унта юсав халӗ те пырать. Тухтӑрсем пациентсене ҫӗнелнӗ пӳлӗмсенче хӑҫан йышӑнма пуҫлӗҫ тата Юхма тӑрӑхӗнче сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ пӗтӗмӗшле мӗнле аталаннӑ? Надежда Александрова каласа кӑтартать. Патӑрьел поликлиники палӑрмаллах улшӑннӑ. Тулашри ӗҫсене вӗҫленӗ, стационар корпусне те илемлетнӗ. Поликлиника ҫуртӗнче те пӗтӗмпех хатӗрпе пӗрех. Кунта чӳречесемпе алӑксене улӑштарнӑ, урайсемпе стенасене йӗркене кӗртнӗ. Мӗнпур коммуникацине ҫӗнетнӗ. Подрядчике улӑштарни кӑна ӗҫсене ҫавӑн пек хӑвӑрт, уйӑх ҫурӑра тума май панӑ. Халӗ компьютерсене сыпӑнтармалли тата алӑксем ҫине табличкӑсем ҫакмалли кӑна юлнӑ. Тухтӑрсем ҫӗнӗ кабинетсенче пациентсене нарӑс уйӑхӗнче йышӑнма пуҫласшӑн. Ҫӗнӗ йышши оборудовани больницӑсене илсе килсе вӗсене ӗҫлеттересси. Ку енӗпе те 8 миллиона яхӑн лӑх оборудовани илсе килнӗ. Вӗсен шутӗнче ҫӗнӗ компьютерлӑ томограф, ҫӗнӗ маммограф, ҫӗнӗ рентген установки тата ытти оборудовани те. Вӗсем пурте пирӗн врачсене ӗҫлеме пулӑшса пыраҫҫӗ, диагностика ӗҫне ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Сӑмахран, рентген-аппарат пысӑк пахалӑхлӑ ӳкерчӗксем тума май парать. Вӗсене пӗрлӗхлӗ информаци тытӑмне кӗртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӳкерчӗксене ытти клиникӑсенчи специалистсем те тӗпчеме пултараҫҫӗ. Ку аппаратпа эпир пӗтӗм тӗрлӗ исследованисем, мӗнлисем пире кирлӗ веҫ тума пултаратпӑр. Снимоксем сразу цифровой формат. Вӗсем пирӗн общий просмотровой системӑна Архимед ятлӑ вӑл, ҫанта куҫаҫҫӗ сразу ӳкерсенех. И пирӗн республикӑри врачсем любой больницаран кӗрсе пӑхма, описанисене вулама, тума пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ маммографпа та анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Патӑрьеле республикӑн кӑнтӑр енче пурӑнакансем те килеҫҫӗ. Ираида Ефимова Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Хӗрарӑм хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗслесех тӑрать. Шупашкара ҫӳреме пире инҫе, Патӑрьел районӗ ҫывӑхрах Шӑмӑршӑна. Ҫавӑнпа хамӑр сывлӑха тӗрӗслесе тӑрас тесе эпир Патӑрьел тӗп больницине ҫӳретпӗр. Кунти врачсем кӑмӑллӑ, пирӗнпе лайӑх калаҫаҫҫӗ, пире лайӑх кӗтсе илеҫҫӗ. Ют район тесе пире уйӑрмаҫҫӗ. Питӗ килӗшет. Ҫак кунсенче ҫӗнӗ томограф ӗҫлесе каймалла. Унчченхипе 15 ҫул ытла усӑ курнӑ пулнӑ. Пӗлтӗр Патӑрьел тӑрӑхӗнче пилӗк фельдшер пункчӗ тата пӗр амбулатори хута янӑ. Земство тухтӑрӗ программӑпа килӗшӳллӗн виҫӗ врач ӗҫе вырнаҫнӑ. Ҫавӑн пекех виҫӗ фельдшера чӗнсе илнӗ. Ишлӗ ялӗнче те халӗ специалист пур. Медицина пунктне кунта икӗ ҫул каяллах уҫнӑ. Наталья Выросова тухтӑр пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче ӗҫе пикеннӗ. Кӗске хушӑрах вӑл прививка кампанийӗ, диспансеризаци ирттернӗ, медицина пулӑшӑвӗ кӗтекенсене пурне те шута илнӗ. Ялта та ӗҫ вырӑнӗ пулсан хуларинчен те пӗрре те кая мар. Эпӗ ялти медицина пунктӗнче хаваспах ӗҫлеме пуҫларӑм. Мана Сител ялӗнчи фельдшер-акушер пунктӗнче ӗҫлекен Любовь Васильевна Чернова пулӑшса вӗрентсе пырать. Хама та ҫынсене пур енчен те пулӑшма тӑрӑшатӑп. Патӑрьел тӗп больници аякра пулнӑран эпӗ пӗрремӗш пулӑшӑва вырӑнтах пама тӑрӑшатӑп. Енчен те ыйтусем сиксе тухсан фельдшер чирлисене Патӑрьел тӗп больницине направлени парать. Кунтан центра ҫитме 30 ҫухрӑм. Ишлӗре виҫҫӗре яхӑн ҫын пурӑнать, ытларахӑшӗ ватӑсем. Вырӑнти шкулта 34 ача вӗренет. Вунпӗрӗшӗ шкул ҫулне ҫитменнисен ушкӑнӗнче. Ял халӑхӗ те хӗпӗртет, чӗлхи ҫепӗҫ, унӑн пултаруллӑ пур вӑхӑтра та яланах тенӗ пекех пӗрремӗш пулӑшу пама пултаракан ҫын тупӑннӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Ачасемпе питӗ нумай ӗҫлеме лекет, ачасем хушшинче темлисем те пур. Унта тӗрлӗ чир-чӗр ку вӑхӑтра, ҫӳренӗ вӑхӑтра вӗсене пулӑшу пама та, тепӗр чух канаш ыйтма та ун патнех кашни кунах тенӗ пекех унпа калаҫсах тӑратпӑр. Паян миҫе ача чирлӗ, ку сывалнӑ, ку кун пек тесе. Пултаруллӑ фельдшер пӗтӗм ӗҫе те малалла та ҫакӑн пек туса пырасса эпир шанатпӑр. Шкулпа больница пур чухне ялта пурӑнать, аталанать теҫҫӗ ишлӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Иванова, Вадим Владимиров.